Хӕрзхъӕд ӕмӕ ӕдас транспорт у нӕ республикӕйы разамынд йӕ размӕ цы ахсджиаг нысӕнттӕ ӕвӕры, уыдонӕй иу. Ӕрӕджы нӕ регионмӕ ӕрхӕццӕ сты 65 ног автобусы. Мартъийы та ма сӕм бафтдзӕн ноджы дыууӕ. Уыдонӕй 40 сты уӕрӕсейӕгтӕ, дыууын авд та китайаг. Ахӕм егъау ногдзинӕдтӕ къабазы рагӕй нӕ уыд, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ног автобусты ис автоматикон дуӕрттӕ, семӕ ма дзы фӕзыны къӕпхӕнтӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы фӕндаггаг бафидынӕн ис сӕрмагонд терминал. Афтӕмӕй дуары цур адӕм бирӕгӕйттӕй нал ӕмбырд кӕндзысты. Уӕдӕ шофыртӕ дӕр фӕндаггонды змӕлдӕй нӕ иппӕрд кӕндзысты, уыдзысты лӕмбынӕгдӕр. Хӕдтулгӕты ис фӕлмӕн бадӕнтӕ. Ӕмткӕй райсгӕ сты 30. Бандӕттыл ис ӕдасдзинады рӕттӕ. Бӕлццӕттӕн сты ӕнцонвадат, иу бынатӕй иннӕ бынатмӕ балцгӕнгӕ не стыхсдзысты. Уый та фӕскуыст фӕлладӕй уӕлдай удӕнцой у. Уымӕй уӕлдай ма дзы мидӕгӕй ис видеоцӕстдарды системӕ, тахографтӕ ӕфтыд сты ГЛОНАСС-ы системӕмӕ. 40 автобусы та дзы ис Уӕрӕсейы автомобилон кондадӕй. Машинӕты маркӕ «Вектор Next». Уыдон балц кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны куыд хъӕуты ӕхсӕн, афтӕ горӕтты ӕхсӕн дӕр. Уӕвгӕ, ахӕм ногдзинӕдтӕй сӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕнынц куыд шофыртӕн, афтӕ бӕлццӕттӕн дӕр. Хорз машинӕтӕ сты адон. Адон сты пассажиртӕн. Алцыдӕр дзы ис, удобныйтӕ сты. Шофертӕн дӕр тынг удобный машинӕ у. Ног бадынмӕ дӕр, кусынмӕ дӕр. Нӕ адӕм кӕрӕдзийӕн куы бамбарой, мӕнӕ ацы машинӕтӕ хорз машинӕтӕ кӕд фылдӕр дӕр цӕуиккой ӕмӕ хуыздӕр кусдзыстӕм мах дӕр. Тынг хорз у, кӕй райстам ног автобустӕ, уый телевизоры сӕ федтон. Удобно уыдзӕни алкӕмӕн дӕр. Бахызтӕ, сбадтӕ, мастӕ дӕ фӕндагыл. Ног ног у кӕддӕриддӕр. Уӕдӕ китайаг Хайгер машинӕтӕн сӕ сӕйраг нысан у бӕлццӕтты дард ранмӕ ласын. Ӕмткӕй райсгӕ сты дыууын авд. Уыдоны куыд мидӕгӕй, афтӕ ӕдде дӕр ис сӕрмагондӕй хӕссинӕгтӕн бынӕттӕ. Ӕххӕст сты рухсгӕнӕн лампӕтӕй. Ис дзы уӕлдӕфсыгъдӕггӕнӕнтӕ, уазалгӕнӕн, уыимӕ шофырӕн йӕ бон ӕрулӕфын кӕм у, ахӕм сӕрмагонд бынат. Цӕмӕй бӕлццӕттӕн ӕнкъард ма уа, уый тыххӕй сын дзы ис телевизортӕ, ӕдӕппӕтӕй дзы цӕуы фӕндзай ӕртӕ бадӕн бынаты. Балцытӕ Ростовмӕ, Краснодармӕ, Волгоградмӕ, уӕвгӕ хыгъд ууыл нӕ фӕвӕййы. На данный момент у нас открываются еще дополнительные маршруты в такие города, как Ялта, Анапа, Новороссийск, также международный маршрут Ереван через Тбилиси. Ног ӕмӕ нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм транспорт дзӕвгар фӕрогдӕр кӕндзӕн бӕлццӕттӕн сӕ цард. Фыццаг автобустӕ фӕндагмӕ рацӕудзысты афӕдзы кӕрон. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕлӕбаты Аннӕ, Дудайты Артур, Ирыстон хабӕрттӕ.